Ajá. Esa una. Déjate un carro en grúa para meterlo aquí. Y un parqueo. Ah, no, si estamos flojos ya, entonces vamos a... Él se va ahorita aquí, él se va ahorita. Hay que... ¿Qué volada, dime? Papi. Qué de bueno. Ah, coño, no te conocía, Cere. Ahí veo. Cojones, mira quién es. Mira, más o menos me recomiendo un mecánico para el carril. ¿Qué tiene? Se le jodió el árbol de leva, algo así me dijo. Un mecánico.